Baik Ibu, di sini perkenalkan saya perawat Sarah yang bertugas pagi hari ini. Apakah boleh tahu nama Ibu siapa? Baik Ibu, boleh saya lihat gelangnya? Silakan sebutkan tanggal lahir Ibu. Oh ya, sama. Baik Ibu ada keluhan apa ya Ibu? Saya ada yang gangguan sini. Oh, jadi itu nanti kami akan melakukan latihan batu efektif beribu. Apakah Ibu sedia Ibu? Iya, bersedia. Izin ya Ibu sebentar dulu ya perawat. Izin. Baik Ibu, alat yang sudah saya siapkan, saya izin permisi untuk mencuci tangan terlebih dahulu. Siap Ibu. Perawat mencuci tangan 6 langkah. Lalu menutup sampiran. Ibu bisa ke Ibu berdiri? Duduk. Saya berdiri. Ibu, datang Ibu. Ya. Baik Ibu, terima kasih. Karena saya akan memasak ini. Baik Ibu, nanti saya akan melakukan tarik nafas yang dalam lalu keluarkan. Nah, Ibu ikuti saya ya. Tarik nafas, tahan 2 detik, lepaskan sambil batuk ya Ibu setelah itu. Sekali lagi ya Ibu. Sudah Ibu, buang dahak itu sini. Finisi ya Ibu. Baik Ibu, silakan berbaring lagi. Ibu nyaman Ibu rasanya? Baik Ibu, latihan batu efektifnya kita selesai. Jika Ibu memerlukan sesuatu, Ibu silakan panggil di sana. Saya izin keluar dan kembali ke ruangan ya Ibu. Permisi Ibu. Semoga cepat sembuh.